Dua kali kena jambret di posisi yang sama. Terus kepalanya guys, aduh. Ya udah guys, langsung disambar guys. Aduh, belutnya sudah kemai ya guys nih. Aduh, tarik dulu. Ya telut, kita coba bismillahirrohmanirrohim. Yuk lut, ayo lut. Kerjasamanya lut, mohon kerjasamanya. Kita coba fish siap. Sampai kia guys, ngeherian kecampet tunangan. Lanjut. Ngomong satunya guys Ini belum ada samaran tuh, air meluap guys. Ya lut tuh. Disambar guys. Kumaha cenah belut teh. Lut masih tarik guys. Ayo lut naik lut. Kau akan kuselamatkan lut. Bismillahirrahmanirrahim, dibolonyonkeun. Just. Kejamret deui guys Kejamret deui guys dua kali posisi nu sama deh. Aduh, lanjut.